Daza tu. Hata ntrongo zikome ritimizi, vavo atsonervea, kapvo tsi shuwa. Atsonervea hambe yenda zaho, au atso résister, mana si nipvendza ritsobaki vavo, ritso ishiliana mana déjà ndrola isefanyishiha, vavo atso résister, hambe basi vavo risibaki waili be, kwanambia, atsonervea deux jours, alile, alile, basi adaze, vavo dua inu isendra ya débloquer situation raha kazidjadjiri tsena, isipveni wa dossier. Yewa hawi, mdrume pvala bwanda yenge na secret ngwandzo dafanye, husomwe dua, ze makiri ngaziheyao zipvenu. Ngotso ziona djau, djau, djau. Mdrume ha, djuha, bo mze. Halala bo masihu, asiuha, bo fupveza urinika. Ah, ah, ye dua nge tolwa, ye utowa ze dossier. Ah, halala bo masihu pvala asiuha, udji concentrer, husomwe dua, usa huono ze habari, usa huono ze ndrongo zi udjilia, halala udjuhe bo masihu mkentsi bo ifuba dju. Mkentsi bo ifuba dju, ha? Yalale pvala hadjuha, yahundre mndru bo mkentsi bo ifuba dju. Chéri. Urende, epvanu, ngonifanyilo massage. Massage. Kapvatsi za massage. E mndru ndo kantsi mndru bo ifuba dju mndru fanya massage. Pvanu tsi kantsi bo ifuba dju, he dua na isoma. Alors, e dua iyo. Ye dossier isa ipvenu he dua ini ipvenu lieze makiri unifanyilia. Pvanu fungu ndo lada wena ndopvi mwana wa ndopvi. Halafu pvanu ngwandzo mwende maumbiziwa ze hadisi izo pvanu msamzi hadisi pvanu kutso ni bwanda ziza ze makiri izo. Djuha unambiye. Izo kola undrabo. Kati ngo djuha mkantsi bo ifuba dju. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kati mndru adji concentrer encore déjà. C'est vrai ou c'est pas vrai, chéri? C'est vrai ou c'est pas vrai? Ah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. C'est vrai ou c'est pas vrai? Kati, izo uzidjuwa nda? Eyi hadisi iyo, c'est vrai ou c'est pas vrai? Dossier isa yi dju. Eya hambiya ndo, iyo dua nasoma. Dua, fundi, andise dua basi, ah, bismillah. Ngarandisao zila dua, bo watukufu, ili rinikiwa zila dua, randise ndzima ha ndzima. Nde dua yaheze makri. Zaho wanadamu walo na makri, mndru ngwandzo Mngu yapvenulie mndru waheze makri, mndru yawadjuwe, mndru yadjuwe ze makri, Mngu tsiba yahifadhwi mndru neze makri zaho wandru wale. Ho dahoni ngapvo mndru tsi ngohide zindru zilo dahoni, ngutsofanya makri, mndru yefikiri pvala wola mwana fulani, na wola mndru adji, yo ukiishi. Ye makri zilo dahoni, ye ma wazifanyao zipvenuwe. Nde dua ya upvenuwa ze makri. Dji, ho dahoni ngapvatsi ngohibwa zindru. Mndru ngutsorenga ka wola nde mwanahe. Wola fulani ni wola misuri nde yarenga, na wola tsi nde urenga. Wola mndru adji ulo na akili, nde urengo ye mize ndrongo zilo dahoni hula, yefanya makri, yedjinerve, yafanya hama pvala ngwizihibwa. Bo mtsa, ezindru zinu ngatsi ngohibwa, wo ndo biswiri. Na zila ndrabo wola nde uzihibwa. Makr. Yewa, makr. Makr. Bo fupveza urinike dua ya upvenuwa wandru waheze makr. Ngazidjiro malahoni, c'est vrai, au katsudjiri, ngamdjo unambiyazo. Malahoni zo udjiri ze makri izo, wandru wahibao dahoni, na pvala mndru ngwambo mndru adji, na zila ndrabo, makri ngazifanyiwa. Ze makri, mndru ngena mna riali, hamba hatrawa, na zila ndrabo kadjatrawa, pvala nde harumia harumwa ushetwani. Enda nika hawaro, na pvala ngutso hamba hatrawa. Yewa, oui. Ndani ko mna riali, pvanu mna riali hatrawa, tsikayi wadji concentra djo dahoni shemeza ndiso lile. Oh là là. Mapesa yala. E mapesa yala. Yaho mtsango. Wala wantrahi. Wandru waho mtsango watrahi kwadjanika. Warende dji pvanu hapashiya hatrawa, tsi dji ndopvi harenge riali mdopvi. Pvake mndru mshe hakubali maskini. E dunia inu imenyeha. Pvangodjo mndru mshe katsuelewa ze makri, ikweli dunia inu imenyeha. Basi pvapvo mtsango ule tu wa udhulumu, mali zaho zile zende tu. Na pvale harenge mtsango, pvala sarenge mtsango, pvala sarenge asirumia hawa, asiwa hasifanya, be asiujiliya pvale na makri zahe asiwambia ntrambo tu, ntrambo tu, pvani marke zile za mtsango zile shikowa ile. Wale wani trompe pvale, wanambia pvale watsotsanga hata pvasa inu kwasikiri, ule asidja pashiya, ule afanya djawa ende hule, ii, makri zile. Pvaho usisome dua iyo direct, uone ze ndrongo Mngu ubuliye bo mze direct. Chéri, zila wanamba juzi. Ndazi, zila zaho ye shikowa shile mtsango. Ha? Ha, pvanu hata pvaha mtsungo wa Paris, wa Paris. Hantsi sinema bo shere. Hantsi sinema bo shere. Sa tsisomwe dua yahe mdjuhu wa mtrume. Ha? Pvanu hurenge riyali hurumia. Hai! Ngonifanyilo makri. Bo shere. Ha, hurenge riyali. Awe na preuve ngamenizo. Ze preuve zitsoni pveshuniya. Nihunike A Z, A, A Z. Ha? Tan, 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 tan. C'est vrai ou c'est pas vrai? Tan, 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 tan. Izo hambiya ndo. Tsi fundi Djibrilu, nde mdjuhu wa mtrume. Mdru atsi nivumbuwe harumwa ze dua zinu. Mdru nambe nde mdjuhu wa mtrume, mdru atsidjo dja hanihadisiza, hantsina harumwa mushkil. Esheleye baho, ngodjuwo iyo nde haki. Fundi numéro 5, ili randiso towa zila dua pvasa. Pveza, na randisa pvasa. Yandisa zila dua bo fundi. Iyo nde numéro 4. Yaho wade numéro 4. Numéro 5, wakati yo ngaridjo uredjeyi randise zila dua 1, 2, 3, 4. Numéro 5. E numéro 5 nda ipvi? Numéro 5, e shilembwe sha mtrume. Ule azalwa ne mdjuhu wa mtrume. Ngurambiyo, وعجبت لمن له نعم يخاف زوالها كيف ينسى هذا الدواء. Ya Latif. Numéro 5. E mdjuhu wa mtrume ngurambiyo, ngamshangayo, nisiona maajabu ya mdru isilamu, e harendedje mdru isilamu. Ngamshangayo ya mdru isilamu, e harende. Yanikiwa neema, ulo mhare neema ila itsimromohe, yatso urenga le dalao linu yadosoma ze aya zinu. Ile neema ila itsende. Yewa. Neema. Mnyezi Mungu unika hazi. Ngawe mhara utsidungwa uhazini. Imana utso urenga ze aya zinu wadozisoma ili wadjihifadhwi ne hazi ile ndi utsidungwa. Hai. Ewa. Bo fwe maduyo hazini, ngwatsungo ntsina mafitina, wandzo nidungwa, ndumbidzo hazini. Pvanu e patron hamenye he roho nami harendedje. Kutsurenga le dalao la hezi aya zinu. Wavumbuliwa zo ne shelembwe sha mtrume. Nizirenga, renga udozisoma zi aya izo. Halafu, udjisécurité neyo ya neema Mungu unike hazi utsidungwa hazini. Yewa, awi. Allahu Akbar. Nde haina neema Mungu ya unikayo. Ulo mhara itsende. Itsende. Bo fundi pvanu, tsihundru, tsirengwa ni grossesse pvanu bo fundi. Ye grossesse irenge pvanu, sha ne waswili 2 mois, 3 mois, brr. Ye grossesse nge tsungo pvuha, rifanya ye, de faux cauchemar. Faux cauchemar. Ewa, ye grossesse nge tsungo henda ngendao. Mngu ngunipvo wana bo fundi. Ntsi hama ndo watso umira. Tsisima urika watru, mana pvwa watru kwasirenga hata grossesse. Be mimi Mungu asinipva neema. Nisirenga grossesse, pvanu isingia, be 2 mois isilawa, 3 mois isilawa. Ayi, kaurenge grossesse, kurenge ze aya zinu wapveza wahamba, ze neema zitsende, zitsitawe. Allahu Akbar. Haina neema ndjo uhundra. Nrenge ze aya zinu nzisome. Ah, renga ze aya izo uzisome. Oh la la. Ze neema zitsende, zitsende. Zingarabu nkana baraka. Bo mdrumshe, tsirenge grossesse. Pveza urenge zila aya, rambilwa ni mdjuhu wa mtrume. Pveza, pveza, pveza urenge zila aya zila udozisoma hapvo. Pveza bo mdrumshe hangu. Pveza. Bo she, renga ipvala zila, renga mswafu udje, renga mswafu udje. Dje, ndeze neema ba Mngu anipva mna mwana ho mbani hunu. Ngawena grossesse, ngami enceinte. Pveza, pveza urenge ze aya udje. Mwenyezi Mungu, hifadhwi neema inu itsende zake. Allahu Akbar. Wadja mdrume oda hona lola. Aye neema inu mdrume woyi mdru wa kheri oda honi hunu. Atsidja dungwa hoda honi hunu hadumbizwa hendza. Inu neema rehundru oda honi hunu. Pveza urenge zila aya udje risome. Ye mdrume ya kentsi. Ba mhe abaki dagoni pvani. Pveza, ba mhe unu abaki dagoni pvani. Ze neema izizo. Bo pvanu ngamfanyo biashara, mfanyo mba biashara, sha ketsu henda. Mfanyo tsandisa mba commerce bo fundi mba duka sha, Ngatsungo henda wandru wapara zende le duka ngalitsungo faitiha. Mtru asenda Dubai asihula zitru asija kazitsuhenda. Mndru abuwa mba duka kazitsuhenda. Mndru nguhundro mapesa sha mndru ndo andandise mba hazi ketsuhenda ketsu avance. Mndru ahulu mba gari fanye mba taxi ngetsungo menye haibo mohe mba taxi indja shonga irende ndje menye. Sha mndru nguhundro mndru ahulu mba taxi andza afanye imenye ha mndru abuwa mba duka kalitsuhenda. Sha mndru nguhundro mndru ndo andza ya avance. Sha kabati. Bo mze, wahundre neema, renga ze aya zinu uzisome neema ibaki. Bo fantsi hulu gari, irenga ze aya uzisome. Le gari libaki, libariki. Tsipveze lindja shonga. Bo fantsi bwamba duka, irenga ze aya udo zisome. Le duka libariki, litsidje lindja shonga. Bo fanu tsandisa mba nyumba, hoda honi nyumba tsiyo tsiyandisa ketsu kiruti, ntsudjuwa masahiri, ntsudjuwa husuda, tsisijua. Umkana ba. Kupveze warenga ze aya, wasome neema yabaki, emba nyumba yadjo utimwa kheri, ye neema yo itsenzayo. Apvanu ngasi yapvata mwandzo niziye hazi ntsilemewa, kurenge ze aya wasoma. Hazi iyo ya vavo ya 2 à 3 ans nisifanya tu beka isikoma. Kurenge ze aya za uhifadhwi neema, ba izo hamwe nde ze aya za uhifadhwi neema. Ewa, nde ze aya za uhifadhwi neema ibaki. Ye neema Mungu aunika ibaki. Reka duka, reka shiunga, malavu. Bo fu pvanu ngamina hondze, ngamtsorenda dje zindru zidja ziliwa, zihibwa. Kurenge ze aya wasoma. Neema yo itsenzayo. Yo nde ya tsanu. Neema, nde neema. Hondze, malavuni, ngawena shiunga, ngolimo ndrovi, ngawena wandru ngwatsi ngolima, hwende hundru zihibwa. Yo ukiri. Natsiyo shangaya, yo ukiri tsena. Ya, yo ukiri. Huwala, wandru wasiwala mandrovi, sijije, na hwende hundru ngatsi ngohibwa. Hwende hundru ze ndrovi zirengwa, ye mihogo irengwa, basi ngotsola hasa, na ila neema yaho. Ngiyo, zo ukiri tsena. Haizo, nde ze neema zaho, pvoko ngawe mharazi tsende. Ani reka hazi, reka mali, reka maesha, reka wana, reka, haina neema ulo nayo uyandza we itsende zayo. Basi le dala unde ze aya zinu. Zinde za uhifadhwi ze neema izo. Fundi apvo usa hutimizi ze ndrongoo ntsanu. Fundi ena rindjiyo harimwa zila dua randise numéro 1. Apvo sa tsimwambiyani yala ma ula wade wo watsanu. Tsimwambiyani zila mbwade zo ntsanu. Apvasa ngaridja ule dalao ena randise bo fundi. Attachez vos ceintures, eka msa mtriya ze ceinture. Na mdjitiye ze ceinture, haina mndru ulo tayari na pveza triye ceinture, ili rimnikeni zila dua, o wakahamba, yapvo dje, wadjo uka prêt apvasa. Bismillahi, tsisa tsitiye ceinture, na mwandise numéro 1, randzihe zila dua. Ye ulo na stylo na TGM yapvo, ye utsina stylo na TGM yapvo, ye ya partager na partager deux fois, ye ya partager deux fois, ye ya partager cinq fois, ili upartager hakuu, usauver wo umma, usauver wo umma, wandru watsende waono wagangi, watsende waono makufari na kufuru na tsidjidje, haukana izo nde ze kheri. Watukufu, narishiliye ze ndrongoo ntsanu, eka tsitimizi, ndje nimsomeni message zaniwaswili pvanu, nimtrineni na vocal ntsanu zaniwaswili djana na leo, na message écrit zaniwaswili pvanu, pvoko wenyi wamba lazima mzishiliye. O wenyi wanambiya lazima wandru wa Erdarasa mwishiliye ze message izo. Yewa, namtuliye ba ngamdjo dona ze habari izo, sha naritimizi ze dua randzi, ngendje nimtriniyeni ze vocal. Tsi zindji ntsanu, cinq vocal basi. Baanda yapvo, nimtriniyeni, nimsomeni ze message zaniwaswili. Eka msa nganyi tayari, ceinture na itrilwa, yalamba hindru yatsunwa madji na pveze yanwe, ili yake concentré yandzihe, yakura. Na pveza renge mba café yake karibu ya déjeuner, yaani mndru déjeuner yapvunguze. Bismillah, ye utsula nyama, hama ndami, hau utsula mfi, hama ndami, hau utsuhula nkuhu, hama ndami, nadjipréparé yandzihe, emana mimi, fundi Djibril, mi tsiziya rangu hale, yo rangu hale nazalwa, yo mi tsili nyama, mi tsili mfi, mi tsili nkuhu, badi eka zihohwa, au zipvisiwa, au zipviwa. Esheleka mndru ngu nlaliko, bientôt mdjoka uredjei Farantsa randise ze mihadhara, peut-être ngapvo wandru Erdarasa wadjoka andza wanlalike, mamdjo henda eka mndru anlalika, mndru atsudjoka na, mamdjo henda ndro, ka mndru atsindzi mbuza, mdjo henda wetsindza gondza, mdjo henda wetsindza mfinga, mdjo henda we, yaani ile udjofa, eka unlalika mdjo hudja lesha, mndru nadjuwe interdit yahangu ka mi tsili mfi, poisson, hau nkuhu, poulet, ou viande, mi tsili. Bali seulement eka ipviwa, yo mi hula eka ipviwa. Au ihohwa, yo mi hula. Au ipvisiwa, yo mi hula. Si poisson, ou poulet, ou viande, ihohwa, yaani mauri brochette, iyo mi hula, mauri ihohwa moro ile, nisila iyo. Ou ipihwa, itrilwa harimwa nyungu, ipihwa mtsuzi, ipihwa sosi, ipihwa, haini qualité yapihwa, je mange. Alhamdulillah. Au iviswa ha matra, iyo mi hula. Eka iviswa ha matra, itrilwa mafura ivisiwa, haina namna udjo uvisa, iyo mi hula, alhamdulillahi rabbil alamin. Sha eka kayavisiwa, kayapihwa, kayahohwa, iyo mi tsili, iyo mi rangu hale, alhamdulillahi rabbil alamina, iyo mi tsili. Isheleye, mdru yatsidjo nilalika. Fundi, narindjiye oharimwa ye dua, sha tsikandza nimwambiyeni mna nukta mtiti uwo, ishele mdru wandziwo, yadjuwe. Eka mdru asinilalika, mdru adjuwe ka, attention, una nkuhu, una nyama, una mfye, il faut ipihwe, ou ihohwe, ou iviswe. Imana eka kayaviswa, kayahohwa, iyo mimi interdit, mi tsili. Mbapvi iyo, yo alhamdulillah, rangu hale, c'est interdit pour moi, alhamdulillah. Fundi, narendza to harimwa e numéro 1. Ye numéro 1 nda yipvi bo fundi, pveza haraka e numéro 1. Numéro 1 yakulu, woyi shilembwe sha Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Ngurambiyo ka عجبت لمن ابتلي بالضر كيف يذهب عنه. Le dalawa la mwando ngurambiyo ya ukana, e ngudiwazo dje ye aya ya Qur'ani, iliyo harimwa Suratul Anbiya'i, numéro 83. Allah. Allah. Haina ulona uwade. Ewa. Mbwade zindji za qualité. Ya Allah. Cancer, AVC, diabète. Ngawena uwade she hitswa ila idungo uhoza, pvoko ngapvo usiku mwa ivumbuwa pvanu. Mdru alona uwade pvoko ekala wa she hitswa sho mhoza. Tsidji pvala mdru amba ngena négresse, he négresse, bese de keli. Heni shaya she hitswa shitsi mhoza, négresse, négresse. Ah, ma tête, ça fait mal tout le temps, négresse. Bese de keli yo, he négresse au sa graisse. Bese négresse au sa graisse. Yaani mdru nguhozwa she hitswa ngena wola uwade la tête toujours négresse, négresse, négresse. Hau mdru ngena uwade ho mbani, kyste, fibrome. Hau ngena uwade, ye, haina qualité ya uwade. Ngwambo za bari hindri ni utso urenga le dalawo lilo harimwa e Qur'an. Ele dalawo hindri, numéro 83, Suratul Anbiya. Inga mwisomo dje bo fundi ye dua, ye aya. Inga mwisomo dje bo fundi. Na mregistre randzi niwone commentaire, mregistre ye aya randzi. Ngeni someni mwambiyeni namna ukufanya le dalawo. Bo fundi, na mwandzihe randzi ye aya. Verset numéro 83. Tous les malades, haina uwade uhutabishao. Haina qualité za mbwade. Bo fundi pvanu e matso ntsuwona ndro. Renge dua he aya iyo. Nde matso. Ah, la vision, je vois mal la vision. Renge dua baniyo. Yewa, renge dua iyo mkana baraka. Kutsuwona ndro e matso ngahutabishao. Bo fundi ntsurongowa ndro ulime ngamtabiho tsisila gwafe. Renge be dua ndiyo. Haina qualité za mbwade ndziro. Bo fundi ye mwana katsudjo urongowa. Ngutabiho, renge dua mkana baraka. Bo fundi mdzadze ngena kyste ho mbani nguta, renge dua. Ngena fibrome, renge dua. Bo fundi mdzadze ngena tension, ngemtabishao, renge dua. Itsudjwandza tension izube, ikurenge. Haina qualité za mbwade ulonizo, renge dua. Apvasa ngamhwelezo namna udjoka urumia. Inga mdjoka urumiadje, yo ndiyo ndjoka uhweleza pva. Sha ye aya numéro 83. Nambeze mrenge. Suratul Anbiya. Suratul Anbiya, numéro 83. Mdru atsidjo dja nambiyo ka bo fundi wandzi harimwa e commentaire. Mdru natso ndiwazi. Eka mdru kana ushinda, yabuwe mswahafu. Yangaliya verset numéro 83. Tsamba zinu ndjoka umnikani pvanu piya zinu aya za Qur'an zitolwawo ne mdjuhu wa mtrume, yende urambiyo le dalawo. Mdru atsidja nambiyo ka bo fundi nitine commentaire, ntsina uta commentaire. Eka mdru kana ushinda abuwe mswahafu, yangaliya, natswambiye mwanahe, renga ubuwe verset numéro 83, haina ndrongo pvanu ngiyo na aya, yabuwe yangaliye aya. Yandzi, Amra tsidjanike hazi, iyo mdru adjanipaswa shihitswa, hantriya la mateti, hashitriya la merde la tête. Wofa, worongoa nayo, mdru atsitriye la merde la tête. Mdru narenge. Eka mdru katsina za 2 minutes za ukantsi ubo mswahafu, utsidja hundre hale bailo kamimi pvangu nikentsi nihwandzishe aya, niutrine ya harumwa commentaire. Ashi, ni feri. Neke dua, mdru atsodjoka udjua nambiye nimwandzishe. Izo mbali. Bo funga bo dua fulani ntsuidjua, nandzishe unipveshe. Oui. Sha aya Kur'ani. Na bo tsohambiye verset ne numéro, mdru atsidja nambiye kabofu, nandzishe aya harumwa commentaire, nihwandzishe dau. Emana utsobu mswahafu warenga wandze, ah, ntsina wakati. Kalbosh. Kutsina wakati, sha mi nde ulona wakati. Ndje nikentsi ndo hadzisa tsena. Na bo nakantsi nahwambiya, na répéter, nahwambiye verset, ne aya, ne surwa, nakantsi pvanu na babu kakata, yabo kuna udjo urengeza 2 minutes ubo mswahafu tsahe, ah, sha mi ndje tsena ndri ndo antsiya, ne upveshe yabo kalbosh. Bufa buhudeya, non, non, ilo kalbosh. Vraiment kalbosh. Fundi, esheleye djo hausiu, sa tsambe vérité. Mi handza nambe vérité, esheleye bo watukufu. Ah. Fundi narandza tu, eri nike verset. Tsiyo tsamba e verset numéro, kanga wena zembwade ze nigresi, ne ze tsidjindrini za uteti, dungo tabisha, ze tsidjindrini, ngodjo soma i aya numéro 83. Yenda hivi, ngamsomwe aya. Eka tsisomo mdjo fanyadje, ngamhelezo namna udjo kofanya. Tsa inu aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Yo nde aya. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. يا الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.